Arkadaşlar Doğanay TV'desiniz. Doğanay TV farkıyla karşınızda güzel insan Duru size neyi söyleyecek? Yiğidim aslanım burada yatıyor. Evet Duru'cuğum buyur sahne senin. Şu sılanın ufak tefek yolları aradan sızıktan tutmaz elleri tepeden tırnağa şehir günleri yiğidim aslanım burada yatıyor. Bugün efkarlıyım, açmasın güller. Yiğidimden kara haber verirler. Demirden de taştan sevdiler. Yiğidim aslanım burada yatıyor. Ne bir aram yedin, ne cana kıydın. Ekmek kadar temiz, su gibi aydın. Hiç kimse duymadan hükümler giydi. Yiğidim aslanım burada yatıyor. Bravo, bravo, bravo.